Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 11 mac, 2024, Wari News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí, Arusur doromor toiyaré mok terrorist hórkot goráiyallói lori zaibar. ICC kuthor siniyar ukile Min Aung Hlaingoré dóribar elannama goillé háliya. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, RSO-ye doromor mozbut ókkol toiyar gorér, mok terrorist hórkot gorí ókkollói zobordos larái gorí zaibar. Yiántun hoddin lóti Arustur zobordosti gorí larái ókkol soillé Mongdur oittóre. Ze laráibar mazé becá becí mok ar gáil óiye dé dahá giyé. Yiántun hoddin ageyó militari kounsile zet bimanor mazé becá becí mok bagi moijjé, homfokké zana mutafek háñsotor uore mok bagi moijjé dé yiáno dahá giyé. Rohingyar atiyar dujjé Rohingya Solidarity Organization, RSO-ye Mongdur oittóre Cílhari, Kuñurhali, Zammuinna, Dhoilla Borilla elakar mazé mok bagiye pozícon loi táikkere zaga híinor mazé boro boro etek ókkol gorí mok bagir malumat aró dhoilla borilla hásil gorí faijjé bóli Rohingya Solidarity Organization, RSO-r torfóttun sáf sáf boyan diyé. Endilla lorái ibá honó hálotor mazé estop nogoríbo, aró muúntu 2025 salor bútore becá becí mozbut toiyar gorí doromor mok terrorist hórkot gorí ókkollói lori zaibo bóli RSO-r yián óilde mozbut wada bóli Rohingya Solidarity Organization hotá hoibar ejazot asé dé híbaye sáf sáf boyan diyé. Aró Rohingya koum ókkol zedún Rohingya youth nojuwan ókkol asé, bekkúnottú sólukor sáte, ettefakor sáte Rohingya Solidarity Organization, RSO-r fúañti ham gorándan becá becí zorurot óiye. Mok bagi terrorist iínoré hámaka añára lorai zaiyum. Arkanor mazé mok bagiye Rohingyar zagaré kobza goríyoré honó hálotor mazé hókumot gorí nofaríbo. Hámaka Rohingyar hátiyar dujjé Solidarity Organization-e mozbut mok bagiye maa boinor kúnor ar rait wafes loibo bóli Rohingya Solidarity Organization-or torfóttun sáf sáf hoiyé. Duniyar usol tokkor kuthor torfóttun Min Aung Hlaingoré dóribolla arrest warrant bair goijjé. Ze arrest warrant gán bair goijjé, yián zasé ICC kuthor hañsé bair goijjé. Ze thaimor mazé ICC ye hókum goríbo, hé thaimor mazé Min Aung Hlaingoré gereftar goríbolla bóli hámaka hókum gorá foribó bóli añáráttu evidence ar Rohingya koumoré insanotor hókottún ar maárum goijjé ar jinosaid kotole am goijjé dé furafuri sabut loiyoré zasé, furafuri sabut añáráttu asé. Ze sabutor mazé Min Aung Hlainge aró dhoilla bodhoilla lidar ókkole Rohingya koumoré kotole am goríbolla ar saport ar modot ókkol goijjé dé iínor hátere arrest warrant yián ICC kuthor hañsé goillé háliya statement bair goijjé. Statement híyanor mazé hoiyé dé 2017 lóti 2019 foijjonto becá becí Rohingya koumoré kotole am jinosaidor hórkot loiyoré becá becí zulum ókkol goijjé. Ar zulum híin zasé Rohingya koumor mozumar mutafek ar video footage dhoilla bodhoilla sabutor zoriya arrest warrant olla bóli ICC kuthor hañsé dorhás diyé dé bóli ICC kuthor siniyar orot tokkar ukil ekzone sáf sáf boyan diyé. Aró 2025-or bútore Min Aung Hlaingoré ar Rohingya koumoré hosúri goijjé dé hítararé hámaka arrest warrant elannama lami aibó bóli goillé háliya ICC kuthor siniyar ukile boyan diyé. Aró boyan diyé dé hondilla bóli hoilé, Min Aung Hlaing aró dhoilla bodhoilla activist ókkol aró ehón soledde jinosaid híin bekkúnoré taaluk goríyoré zasé sóiyi evidence mutafek hámaka Min Aung Hlaingoré aró dhoilla bodhoilla hoekzonoré zasé dóribolla arrest warrant yián ICC kuthóttun hámaka elan gorá foribó bóli siniyar ukil híbaye hoiyé. Ar elannama híyan óilde 2025 salor bútore, januarir bútore hámaka Min Aung Hlaing taráre dóribolla arrest warrant elannama lamai dibou bóli ICC kuthór siniyar ukil híbaye sáf sáf boyan diyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.